Gdyby komuś coś się stało, podejdź i zapytaj halo. Klęknij obok na kolanka, jak uczyła przedszkolanka. Chwyć rączkami za ramiona i poczekaj, czy zawoła. Jeśli nic nie odpowiada, krzycz o pomoc, oto rada. Pochyl buzię nad polikiem i poszukaj, czy oddycha. Patrz, czy się podnosi. Patrz, czy się podnosi. Poczuj ciepło koło oszek. Zadzwoń szybko po doktora. Na działania twoje pora. Jeśli nadal nic nie czujesz, do ucisku przystępujesz. Proste rączki spleć ze sobą. Pochyl się nad tą osobą. Połóż na serduszko ręce i uciskaj rytm w piosence. Rób tak, póki starczy sił, a ten człowiek będzie żył.